process y'obonogeri mundu kwegwa ng'aye bono mukwana monogeri okeroka ngaki guchaka igo bono anya mukwango bekerwe gutwa y'obonogeri quote ni quote nse tukirira ngubekero goika abantu bamino bakurwe kero mundu akwo bonogeri ningi akoewa nakyo ebintu mbiro by'oburayi akoewa okay inyimbe ine anya cha atwarite ero nero oyo nda atwarite ungwaye bono oyo konye ekero babekiru yairanire igere in the custodian abagakagete yes aba gusimanzi pia semule mbiya muno sana sokere chinga kiechi kototengera na wanda tu wegori kotosoncha bono twabira tokora obonogeria obogenera guchia tonyori sherehe yao chigokoro chyo bonogeri rero naire chinga kineinde kurangiri mugako bino nyambane acha tweresega amangana make igoro ya obonogeri ikigusie kina boli mbiakere okonoga ninki ikigusie kimbiakere kwa ekina kwana ngotemori nki okonoga no gukwana sindio igekero kuru kwa monogeri igo according to your interpretation buna igwa kwane igo nkiore gukwanira abantu konogeri mboli bona no utagete bas first of all kulingana rende nikigusi buno kigegete ime yao a process y'obonogeri mundu kwegwa ng'aye bono mukwana monogeri okeroka ngaki guchaka bona asengani asenogo ya mwanya getinge ntubwatige ntubu no monogeri arobano ayo igo tubwate omonto tukuru kumuteneneri gose omurai gose omugambi ekero kubeke binte byamo okonogera no gukwana na gwakebeka igo ogukwana nabenga tari na no kwanerekera omonto yaya ogukwana nabo gwekwanera nabo kwenogera lakini ekero obekire ase ekerogo gete uri gosino munyagitumbe nariyo ko chaka korekana ayina yotenenerete abantabu ekero kwabekirwe gutwa abantaba atebirina oyo tigato nogere atukwanere intwe oyibono beiro omurayobo igo burayi tari konogera generally tari gukwanira gwoka yaya igo bubwate amangana amange imeyaye asike gusi bubwate amangana amange igo ekero tugukwanira omonogeri irineri abono and contextually naye mbuyori kotebona omonogeri ningo lakini ekero kubwati chinga kone chingike kiro chiobo menyi bwa mwanya gitinge nkonyorore na enchira nero montari koba tenenera abantu na tenenera abantu goikari isango libo ligo tebana oyo nere twanchire atenenera abantu baitu akwanira abantu baitu akwana anogera abantu baitu ko monto egutwa no mwambaro bw'uburayi tari kintu gaitu kurimo ekina kikwaburi ebibi ari kurwegwa ekero monto oyo abekirwe n'abagaka kuruki nyomba cyonse cyamwanya getenge cyamwa mugusi bakire batebire nyarebe kibankiranire abagaka mbaro barenga abagaci bo mwambaro oyo n'ekigutu eki bari kubikira abanyene naende omwambaro oyo turi kore tugo goiko gokanata kware kobo nekero bakanatire barama bono onye gokanata ngokoriri na kwarama nkoyo igo bono inchereyo tiraba yake gusi tigankibike igo kanata ningi kenga fasting kwanya go fast because you want something ekerota getobora you must fast for it ose temko asimbo ekero mupiro kuchwa kutotebe shabana bamura bari mbabwenereti kumbugana ovyo
kibago wako mupira bwenete babera secluded amo banya gusaba ama omo gushikire gentare ko rwikari gutwarama amasaba na tukuruko kanata omanya kunyararira ne nariri tanda oarama asengencho yegenteki no kubeke gutu nabo egutu yari kuirubu umuntu uri guchiko kubekerwa yararo yara mororo nabagaka giti ikona gukwanerwa noni wete bakanatire erinda kibogo kia akoyebekerwa na kindi kiara wasigwagu omongi noye no ari nyina no aro nyori moyo ise no aro nyori moyo bamuenana gochase community ibitari bintu bikokorera unchera busandonsi ya naba gusiya bagaka bari byombe bibyonse mbamanyete mbago tena mbamanyete kyamba manyete tindi mogaka monene lakini abagaka banaikaransi na barabonse onte bina abagusiye das kanso onte mwanya getinge heritage onte bimwa mugusi onte no kogereke gusi onte bine bonsi pi na ikaransi nabu na ende bonsi pimba bwata bagaka bamanyeta manganaye igo ngwe turutumba tole asokunya kumnyokie bintebi tokoli gikende gyonsi gichekero mufano but because we want publicity and airtime toma kokeano no kiraiga yani kogyasa miga togo salio bobisi nechingako chiebintebi na biare gokoru igo bono we are making it look like useless yani no ana bantu bachakire kombori ncherasi togwete na ngakimwa baba gusiaba yani ikinegento kero montago kora kero monta ya tari kero monto gokora ibintebi abagakambaro bamanyire bagokora this igo korege nakoira neiringa na nditini kwenda imemono na bogo cha sabagaka tokoerere ibintu binde are secrets nekero gwakoreirwe egenteki ebintu mbiroko ego enyimbo neroko ego umwambaro turi ko banoro ikiano uyu abagusi turi u lakini nabogo koraki nabogo ugutiani we umugaka igo gwateba talia ndonsi muyigo yokorero nga yokorero buo nka igo bono anya mukwango bekerwe gutwa yobona gari koti ni koti nse tukirira ngobekero goika abantu bamino bakurwe oyo nekera bagukorwa ikaba gaka bache barame bamenyo buo bagotebi nkyo bugambi obuo takire inkibore monyenye mugikerie oakwebiranya na kubiranya biranya nagosera ya ikitari na nebiranya ibiboko biraya ikiranya kyomugusi yani oegwo borai ebintu gete bigikerwa asore bikwanwe oakwekeranya yani oegwo borai obo ogende ekero kwa achieviri omanye gocha abagaka bakubikire gutu okay yes kero muntu akoegwa abonagere skanira karasire cyane fanyise cyane ngiya nengi anyuwete tiwe skari ngobega etigaye mbeke okay kero muntu akoegwa abonagere ningi akoegwa nakyo ebintu mbiro by'oburaya akoegwa okay ekera abagaka banchira nienere ebikoreto omorembe nebiesegi nebinde binde nagote nebinte bimbiri gokwana buna tokobikwana iga even this is not right customarily chisokoro chitwabere lero yuka gintu ngana lero kikere kintu gine kiembeo ngarero liuka so ayo chiche nkoira sabagaka bakobioroki bakoe 1 2 3 there are about 6 items ebine bintu okoewa byobugambi bitariko mbibwate biranya byabo nebiranya ibina bikogera mbiriko nyakobekwa kurutwa ndonsi na bikogera abantu bakanate na bikogera abantu barame
babi tatere babirende erinde kikego kwanu asore kiaba. You know, ninta to understand that life tomenyente in tandem with the universe and the nature, even in a leadership nerororo umugusi nasi kituburai una nani bukwego tena kyumontaru murai moiki amasikani wikasi kwe ekera akore iruchinye ncho chiricho kwa kwibiranya na kubikirwe gutuye tuliko mokorera gosori obeiro muntu bwa masikani, lakini enjira bono moko bikora amasikani nabara betabo ikiara onde bwensi ya abagaka nabagaka lakini mbaro batantanire tate yange ibindi benda kwewe akemo kyabo no tinyo diga chijenzi gaje kurushya abagaka ngaje kurushya abagaka bayisemba yo no we need to come together and understand the protocol y'ebintu bunebyo nko igure nyimbo y'ubugambi enyimbo etari nane ekorubo masa egoru ene nyimbo yabeira segesaku for some time yebono nero nko igure ubusubuni bwegesaku tari yogo chikonya gutara na baro bugosenga ki enyimbo ine anya cha atwarite ero nero oyonda atwarite ongwai bono oyo konye ekero babekiru ya iranire igere in the custodian yabagaka gite yes na no bari gusia na na barai barenge na ndo mai tari onde bwensi ogotwara ya aya wikabarenga abarai enyimbo no bosuguni bado no bomo ne geteni kia yenkero ekemo bono kyoborai toko egubinge egiora imitation ni chinyinge lakini keria kenyene nkero twaikiro bosuguni egeteni nenyimbo ebinde nebye biranya turi gukwanira itimo ndiri gotoka nimbi maete nimbi maete ritimo rigotoka kera moko endese nimbi maete binde ritimo eke moko endese ekiole osene ekiole enere guto bono okobekerwa nero nebwate biranya nero neyemo no mwambaro ye noro mwambaro ne ngao mwambaro tinko manyana ndagotebi kiagera turaisa no gotebi gubintebi okay akinye binde byonse bina veikomi nekeme bono ekiagera to divide burai to divide burai to gutwara bibere ngakiki ebinde binde kuirana bigacho no bagaka bako gacha igoko bekirwaria kikwewa madaraka aria mwara manabyo nebye community igo bikoirana olugo tigana nabyo igo rato duplicas igo bikoirana to the custodians bali bagachete ande mbamanyire nabagaka yari okaite ni ntoko enda market yari uri orete ngorose kiane ngorose munagalwa bagusi teko nyarekana ono diswaliri abana inji bakubori neri ase gusiyengima ngikundi ki kyabagaka agamabere binge sana ngikundi ki kyabagaka kebanente ko besto oborayi bwe egesako kyo manyagetinge abagaka bagusi nabange nebi tari nabire bikundi ebinge igobire chinyomba chinyinge bikundi ebi n'umuntu oyomo oisekoreta mwanyagetinge heritage council igodina mangana heritage oisekoreta abagusi ADC igodina mangana a development oisekoreta okoigereke gusi bagodina mangana yokorike bitabu bieke gusi oisekoreta getinge culture group bagodina mangana yani kira abantu baro bikundi ebi mbabwate ensemo yabo aseke gusi lakini bono igo babwenete gucha hamo igo mbara chamo mbari yamo bunebwenerete na kioroche bake bagotaboririgwa bagenda gukora egento bata understand it na bake bataboririgwa bono omufuruta no onya kobo because mbara understand a role yabo buronge na I am telling you this
igo tutagete kobabeka bonsi amo tubatebi ng'a yegesako kebwenete korigereria koreng'ana nechingako ching'igekero noboroso toigekeire buna mwanya getinge buna omogusi echogete kere egento kiabwate engaki yaye na kere omonto abwate amang'ana aye timaete ase nonyigwete iga ekero abagaka baikaransire mbamanyete ning'o orakore gento gete mbamanyete na ekero togochia enyangi ng'o gochigotera rangeri mokwa ng'o gochikonyenye empori rangeri obina ng'o gochigokubia omoino rangeri nyarebe kero omonto ng'o okogenda enyameni nyarebe ogotenenera ebe echogete bono natokoenda enyameni eyere bosio nere nainto twechoke tumanye ng'a momuragete akore emeremo gete momuragete akore emeremo gete ntobe echogio korigereria ching'encho chia isiko tosaba aba isiko bache gochibeka chibe ching'encho chiaito tumanye gosoka geti igo okonyona tweburukaniri ning'o timaete ase nigoteke gusia ninkobwatete ning'o bono ngekundi ki kebento kwana noborai bwe omogusii bwense tigana enyomba tigana section ntobwati gekundi anga kwaboni bagakaki ebikundi bya abagaka aba babwenete gocha amo bonsi bainyurani baborani na yomwambaro orio titimori egeteni keri kiarweto kirera kando onyarebe kaenda banyacha bagaikaransira baungwa bagaikaransira kioborai ng'obwate ekera mbamanyite mbagwe kora namba manyite de ebikundi byonse bimbi manyita ase ekiroge kekorete kiri mbameta ase omwambaro yokorete ki ore igekero gotiania omonto tari nago okomotianiga na then we live in tandem with the universe and the nature iga ebinto ebimbi bwate bari bakorete ki babigachete nabagusia abagaka bari barabagaka mbamanyite egento kiase kegoto kenkirendoko ayebuno bino nyambane chetindi mogaka mukuru lakini manyita abagaka ayebuno bino nyambane oh after nyechae ngobekiru tweguto ekiole gose ekiole maito monto bekire tu entangani no mogaka kirera boga eri kirera abekire tu ekagenda mwaka gitakanyagacha bumachoge kingote mwaka ki akimaite nyumba ya gachete bumachoge machoge kaereri bogetutu tindiko teni asoko gacha asoko beka bogetutu ega asama ekaereri bobasi aende bikoereri bu aende birana korukereri gwa gutinda amanyasi kiachire kiabaga kambarante kirimanyite achana munyari bali olenge oso mugetu munyari bali olenge atabekiru tugende nabekire tu tinda yuko mukwana ndege ngona achakira kirara boga ikaereri ngo ekandi bogetutu ikaereri gunyachai ikaereri nyari bali lakini umaite custodians imbaro custodians bagenteke bari kaba machoge then ebano tinkorenga yose bachenchiri gosi kiaruro ikiana bamanyite na gekoige kwa nabarayabu mbali abaraya bakuru bagusi bamanyite ng'encho yaye bakabumba limoya abandi mbali moya abandi bakure tobwa bali bakerose timbali moya now ntobwato bonogeri bw'ekinyumba kyagusia banyari bale bonogeri bwabo alafu yokuba ekinda akwera nineke yoko omonto okoboko okwo ekinda akwera nineke okoigwa okoboko mino okoigwa okoboko ni nyumba ya ino aende kucha kuru nyumba ya matati lisango ria matati okonogeri enyumba ni inwe morigo sine tote mino
onye nenchage motebe bantu banchage twatebire mukwa bantu bosweta twatebire nyaribari bantu ba ngubo twatebire nyarebe so chinyomba ngotwara chira abantu babo bakubakwanira kienya meko bagwa kwanya no bakorete ki no baikaransete ekio nkegosira na korete enkwana buni numungano kuruku mugako kuruku nga mwaka matundura agantebinere the head kisi council of elders yotenete gusiyons ase ebyombe binde byonsi pi biranda gose nago tebetigo gose mbuya you got the head of Abagusi Council of Elders Wonsipi. That is the head they recognize, right? Ekeratari biased to any other angle. Ekera according to the constitution ya Council of Elders kiore head tulgo tuara montogo favor ebe siasa ebe ki igore head erinde onye eninga ningie gocha ebura burwe gocha kwanyora note neine e position yogotebia mukwana aye in standing yomugusi tubwene tukore ginte gwakoreki wakorere lakini oraswa nyomba y'omuntu mosoke nere gocha siko utiga abande siko nogambira aba bande akong akong igoto gwetina ebyombe binde bire under him na bira atake kwemigareria ekiara obeire biased inagiraneri kweranire kero kende ngorore ngabono nena bagakaba nyene bagura matemu twagura matemu ikiara nkwebacha turi ebintu tubwenete gokora straight amangana tubwenete kugikiria straight without mincing words ntubwenete kuige kaboronge buna bagaka bagusi totally go favor anybody despite the position ekiara bogaka ntunkwenda turi anytime ntubwata abana nabacu ko tutaite bamenye buya turasari chimeme bono kirete ogweta n'abantu bachaka goitana igontu agachire buna bagaka begesaku negesaku is more important than an individual ayingyombe kyole ntende byonse pi yona ikera njino mugaka bwike gusi kero kende gango alenge kwandura senate sana no esio kenyuli mweshimiwa kamera tukubwatira kinga tena okwalenge kamera nja mbwatete jakubwate ukutanyiro cyo ngikyagendret no narangeti to be appreciated as engenje yemirimo ngokora asugutatira na koigerera na kurinda enogo yaitu umuntu waitu chingenjo chitu negesaku gitu amongneri aroche na naisanire kugenda Senate kwenye nairwe recommendation head of state recommendation 2023 Kericho ande bakara nambuya commenterayo kumbeka mente kigwachire Senate wakwaniru yokwabere a culture ambassador okonogera ebintu by'omugusi at another level igo they went to give me an accolade yes igo bono nchiende a culture ambassador y'omugusi at any level Ejuerebuya. And on that note nabango then in the same capacity not in the international conference and trade fair on indigenous knowledge, unlocking cultural aspects, traditions, and our culture expressions for a new market of the economy. Nkoiwege songeki. Igobone bintu bitu mbibwate oyo kemanyite buya nkibwata ase omuntu gitata gitego kemanya akane e community again. Chinsaga chitu nchibwate gento gete tubwenete gotebya abantu yakane e community again. Igena ria mabera
gose ekware mokoro kegesomo na rero yak yani kere gento gitu gitware patent yeito kogenda siko igo nonde as a group kwa IPLCs yani intellectual properties local committees. Okay. Yes. Otherwise, that is another very good level for us. Asukuru mukwa. We recognize your efforts. Asukuru ndike gusi. Kero kitiga tugetatiri. Onye ndidi twago twara a trophy. Eke gusi aso muntu tangena so goto some ke gusi. Kero muntu ko le video na bagumanyanga aye. Lojete nkuma. Ngotemande. Gusi kimbyakere. Ngotemande. Ngotemande. Ande tukunya gusaba mintu mwanya gitinge. Eanche bwanchwe emanye omanyo tiga konya kuminyokera ebyabande nsongora igoti ebyao nkunyunyu ebyao bitatire birende buya chinga ko chito tiga tuchirende buya ngo toita chirekero tachirendeti naki tokonya goteberana no ane amariogo yekegusi amarwaire nari yekegusi atarwari gunyagitaria tokonya gosaba abarayi baito abagambi baito toense mogari nyagitari chinyagitari chito tobeka akaobisi kabwate omorwari wekegusi oyomo omanyete cultural diseases against conventional diseases ebinde chitaka medical attention yino buna bono bibiri iri mbibone tikorwari gunyagitari masangita bwene tikorwari gunyagitari na binde ogotaira iso nyomba to gokorwari nyagitari ogotategera umongi na kera tebet na gitinge kia nke beku rugoro borabu kebera bugirango ekera burwiro obu ababwatire nyomba kero umuntu akobimba amagoro obuto korwari nyagitari ende yonse lakini ise koerera omugako oyo omanyete kegusi orabe kwase nyagitari na bago kwa amaronga kogenda negenteki agotebi nkimubwenete gokora oburwiro bokoreki bosire igo togosorora tari marwairoka tari mete yoka none chindagira togosimeka cheito wono ochire rigori chinsaga obori bokorete memera nebintu binde bikorworora bunero ngori buno bokima nibwenete tosike ebintu bito tori ebintu bito tomenye buya buya mana sogo ntegera rero eanche bwanchwe naende manyaye ningo omogusi buya mano gakisana mwako bino kero mbugate ngane nsumbuete obino ngayare igo ikegusi buya mano tato somani ikegusi otabwati omwabo oterera muramuomo obwato omwabo obwato koboko ochaka naende omino omoromi sukubi nere mare kana gochaita naende tonya kuminyoka sika gukubwati ebisingororo naye mbabato tubwati irende mbiyamana ni oje ni bwate mbaba ndamyo kikete imati byamuna sana bagusi mwere chinga kiche asukere chinga kicheino ototengeraga na ototegerere tukwane na gutosonja ngate bono kwa nyalire kumanya amangana yo bonogeri ebyonzi byakonu nimanye tembiro bike bitakuneru na akire chisabu chiane ngongari chinamba ndiya bagaka boyomo tobaleta byamuno sana bwati ibintu tokoraga na saba seseni gendo subscribe mugandi ogamba na nchenga ngere sibi kogandi gucha se benche karansi koro kigetambe ngakina chichi byamuno sana museseni byamuno